Furumiñetu ligaradan Pábulu houn Tesalónikana, kapítulu 1, bersíkulu 1. Au Pábulu luma Silvano lau Timoteo, wabürühañoun gárada to hun huguya tílana ligilisi to Tesalónikaboun, ha lánigubaña Wáguchi Bungiu luma giñe Wabureme Hesukrístu. Resibi huméi abiniruni luma darangilaü hámagiñe. Súnwandan weteingiruni Bungiu huagu sun huguya, haritagua wagía huagu súnwandan lidan wayumuragun lun Bungiu. Haritaguatiwa ligibugiñe Wáguchi luagu lubuidun heseriwidun lun Hesukrístu ladüga hafiñen luagu, luma lubuidun hóuseruniña wánigu ladüga buintiña lan hanigi lau ínsiñehabuni, luma lubuidun hawanduni sun asufuriruni ladüga hemenigidun luagu Wabureme Hesukrístu le ídangiñebei lan hachülürün sielun. Niduheñu, hínsiñetün lun Bungiu, ani subudi wamuti luagu anúadaha ládün lan. Lugundun dan meha le waburichihanbalin uganu luáguti asalbaruni hun, meresibirun humuti keisirügü dimurei, ñadagimeinti tidan hanigi lau lubafu Sífiri Sandu lun lasansiraguni higaburi. Resibi humuti meha uganu ligía lau ichouruni le tímatimati luagu inarüni lan. Subudi humuti lubuidun wóuserun haganagua lun ábanbadiwa lan hénpulu buiti hun. Aba háyeihani wagaburi luma ligaburi Wabureme Hesukrístu. Resibi humuti uganu luagu lau aban ugundani le líchugubei Sífiri Sandu hun, lau sun barü lan heresibiruni Hesukrístu asufuriruni hun. Ítara liña hiabin lun ábanbadün lan hénpulu houn sun afiñetiña ha lóubuagubaña Masedónia luma Acaya. Buruguaali uganu luagu Wabureme Hesukrístu húmagiñe, mámarügü lóubawagu Masedónia luma Acaya, buruguaali lidan sun fulasu. Ani subudiwaali luagu afiñeni le hibihubei luagu Bungiu lidan sun fulasu. Memegeirúwati wabahüdagun luagu hafiñen houn gürigia. Lubaragiñe lira, hagía guánarügü adimurehatiña woun luagu webeluhan humoun, abahüdagua hagía luagu lubuidun heresibiruniwa, luma luagu hígiruni háhuduragun houn sandu lun hafalaruni Bungiu. Aba hagumeserun eseriwida lun Bungiu le wínwanbei, le giñe tímatimatibei. Abahüdaguatiña giñe huagu luagu hagurabahañein lan lagiribudun Liráü Bungiu siélugiñe, Hesusu le lásaragüdübei Bungiu lídangiñe óunweni, le asalbarubaliwa luéi lanarime afayeiruahaü luagu figóu le lunbei liabin. Furumiñetu Tesalonicenses capítulo 2, versículo 1. Huguya guánarügü niduheñu, subudi humuti luagu mama lan meha luagu ni kata woudin arihaün. Keisi hasubudiruni, wuribati meha hóuseruniwa gürigia ha Filíposbaña. Aba wayabin humoun ladügarügü líchugun Bungiu anigi woun lun wadügüni. Aba wapurichihani uganu le lánina asalbaruni hun, meberesega wagía lau le lunbei wasufuriruni hámagiñe gürigia ha mísehabubaña lun uganu ligía. Mama wapurichihaña ladüga hamuga bulíeiguaü keisi hariñaguni wáganiñu, ni lau luriban aritaguni, ni lun wayeedagunün. Lubaragiñe lira, ariha lumuti Bungiu luagu buidu wamá, aba líchuguniwa lun wapurichihani uganu le lánina asalbaruni. Ítara liña wadimurehan lun wagunfulirun luma emenigini le lanbei Bungiu wawagu. Máfaaguntiwa lun gundan hamá gürigia wama. Wáfaagun lun gundan lan Bungiu wama le asubudirubarun wanigi. Keisi hasubudiruni, siñati lariñawagun luagu adimureha wamá meha hun lau dimurei buidu buriti, mayusu wagía ni katei lébuna wagañeirun seinsu. Gefenti Bungiu luagu katei le. Máluahantiwa lun wibihin uéiriguni hámagiñe amu gürigia, ni húmagiñe, lau sun gayara lan hamuga wasandiragüdüni lihürü wagumadihan keisi lani Kristu apóstolu. Lubaragiñe lira, óuserarügü wamutün lau aban ualini keisi aban úguchuru to agüriahabaliña tirahüñü óunigirataña. Wéiriti hínsiñe woun, darí lun mámarügüñein lan hamuga lani Bungiu uganu wabusera wíchugun hun. Busentiwa hamuga wíchuguni wabagari guánarügü hun, le luéirin hínsiñe woun. Niduheñu, haritagua humuti ligaburi wawadigimari luma ligaburi wáfaagun lun wawinwandun. Ñadagimeintiwa meha wéyouagu áriebu lun mámabadiwa lan ihürügü lun ni aban hídangiñe sun awaha lan apurichihei lani Bungiu uganu hun. Gefentün, gefenti giñe Bungiu luagu reidei wamá meha lau aban igaburi le harumati ani surú hidan huguya le afiñebei, míchugunga wagía lúgaaru lun ni aban lun líchugun wadunrun. Subudi humuti giñe ida liña lan wíchugun gurasu hun luma deregüdaguaü lun hafiñen kada aban hídangiñe, kei ladüga aban úguchili houn lirahüñü. Ariñagadiwa hun lun buidu lan hóuserun kei lunti lan hóuserun lánigu Bungiu le agúarubei hun lun gafanran humá lidan larúeihan luma luéirigun. Ligía súnwandan lubéi weteingiruni Bungiu, lugundun dan meha le haganbubalin lani Bungiu uganu le wapurichihabei hun, resibi humuti keisi uganu lani Bungiu, mama keisi uganu hani wügüriña. Ani inarüni luagu lani lan Bungiu uganu le íchugubalin ubafu hun lun hagaburidun buidu huguya le afiñebei. Niduheñu, dan le heiba hábalün hupeisaanu, susereti hun kei meha le asuseredubei houn tílana burí ligilisi to Hudéaboun ha lánigu Bungiu lídangiñe Hesukrístu. Éibaha hamutiña meha giñe huríu ha hapeisaanu. Huríu, hagía áfarubalin Wabureme Hesusu hilagubei, áfaragua hamaña profetagu, ani buga hamutiwa giñe bóugudin luéi hageira. Magundaati Bungiu hau, háganiñu giñe sun gürigia. Dan le wabuserun wadimurehan houn ha mámabaña huríu lun giñe hasalbarun, máhatiña yebe huríu lun wadügüni. Lau igaburi le, gawoungüda hamuti hafigoun. Ánheinti guentó, liabin dügürüga lanarime ligañi Bungiu hawagun. Bersíkulu 17. Niduheñu, murusun dan lárigiñe wígirunün, lau sun ahünhein meme lan tidan wanigi, óunwenbu wabuserun wóudin arihaün. Hóuchatiwa yebe wóudin. Au Pábulu, saragu wéiyaasu yebe nóuchun nidin, ani sagü nóuchun nadügüni, mígirun lumutina mafia. Ladüga huguya guánarügü íchugubalin ugundani woun. Huguya barufudei lubuidun weseriwidun lun Wabureme Hesukrístu le uágubei gayara lan wemenigidun lun weresibiruni wafayeiruaha danme le lagiribudun, ani huguyaba wagundaragüle danme le hararamun ligibugiñe. Huguya lébunabei wagundan, ani rúhadün lébuna wadimurehan buiti houn amu huagu. Furumiñetu Tesalonicenses capítulo 3, versículo 1. Dan meha le siñá wamaali awanda masubudirunga ida liña lan sun katei huma, aba waritagun luagu buítima lan lun werederun Atenas au luma Silvano, luma lun lidin waduhe Timoteo le aban eseriwiduti lun Bungiu lidan lapurichihoun uganu luagu Kristu le Wasalbaragüle arihaün. Óunaha wamuti humoun lun líderagunün ararama buidu lidan hafiñen, ru ligía gurasu hun lun úa lan ni aban éiguaduti larüna luéigiñe burí lénrengunga le lasufurirubei luagu lafiñerun luagu Kristu. Huguya guánarügü, subudi humuti luagu lunti lan wagurabahani asufuriruni libe le. Dan meha le awahagua lan huma, ariñagatiwa meha hun luagu lunti lan wagurabahani asufuriruni luagu liri Hesukrístu, ani ítara liña lasuseredun kei hasubudiruni. Ligía lébubei, dan meha le siñanaali lan awanda, aba nóunahan álügüdaha ida hiña lan lidan hafiñen, ladüga nanufude luéi hamuga línchahanün mafia lun hígiruni hafiñen luagu Kristu, aba hamuga liabin wawadigimari hidan lun ni kátame. Guentó, giribuhali Timoteo Tesalónikagiñe, ani barüti uganu buiti woun luagu hafiñen luma hínsiñehabu. Lariñahare woun luagu haritagua humá wawagu lau ínsiñeni súnwandan, luagu giñe luéiri habuserun harihiniwa, ítara giñe kei busén wamá warihinün. Ítara liña lubeiti, niduheñu, rúhali uganu le saragu gurasu woun labadinagua sun lénrengunga luma idiheri le wasufurirubei guentó. Ítara liña kei iseri ibagari woun wasubudiruni luagu deregüdagu hiña lan luma Bungiu. Ida lubafuna san wíchugun eteingiruni buídurügüti lun Bungiu huagu luma luagu saragu ugundani le rúhumaalibei woun? Wéyuagu áriebu wayumuragun lun Bungiu lun gayaraaya lan warihinün, gúnfuli lámuga le mégeibei lidan hafiñen. Busentiwa lun líderaguniwa Wáguchi Bungiu luma Wabureme Hesukrístu lun gayara lan woudin arihaün, lun giñe laweiridagüdüni Bungiu hínsiñegua hungua luma hínsiñehabu houn sun gürigia, ítara kei hínsiñe humá woun. Deregeguagüda lámugün Wabureme Bungiu hungua lun le gumuti, madunruga huguyame ligibugiñe danme liabin Wabureme Hesusu hau sun lánigu. Furumiñetu Tesalonicenses capítulo 4, versículo 1. Niduheñu, subuditi luwuyeri igaburi le aubei lagundara Bungiu hun keisi warufuduni hun. Hagaburiduña ítara. Guentó, niduheñu, ayumuraguatiwa hun lau liri Wabureme Hesukrístu lun ítaramémetima lan hagaburidun keisi labusenruni Bungiu. Haritaguatün luagu arufudahani le wíchugubei hun lau lugumadin Wabureme Hesusu, le labusenrubei Bungiu lun habagaridun deregeguñu hungua lun, lun úa lan ni aban agamariduti mamarieidunga, lun kada lan aban láluahanun lúmari lau lubuidun aritaguni keisi labusenruni Bungiu lidan lubudubu, mama lau luriban ayumahani kei hadügüni gürigia ha ibidiñehabubaña lun Bungiu. Úa lan ni aban adügüti wuribani lun liduhe lau lagamaridunun lúmari. Héreti labeichuni Bungiu le adügüti katei le keisi wariñaguni hun. Mama lun wabagaridun lidan iwiyeni lagúara Bungiu woun lun lánigu wamá. Busenti lun wabagaridun deregeguañu woungua lun. Ítara liña lubeiti, le amaharuti leresibiruni arufudahani le, mama lun ni aban wügüri lamahara, lun Bungiu lamahara, Bungiu le íchugubalin Sífiri Sandu woun. Luagu hínsiñehabu houn lánigu Bungiu, úati ni kata lun nabürühani hun, lugundun arufudahaali Bungiu guánarügü hun lun hínsiñegua humá. Ani ítara liña hadügüni houn sun hiduheñu luéigiñe Hesukrístu ha lídanbaña sun uburugu Masedonia. Lau sun lira, niduheñu, ayumuraguatiwa hun lúntima lagawoundun hínsiñehabu. Hóucha humá habagaridun darangilañu, bereseguñu lidan le lunbei hadügüni. Ñadagimei humá lun hanuriragun hungua kei wariñaguni hun, inebe humámuga houn ha mafiñebaña luagu Hesukrístu, úa lámuga giñe hemegeirun. Versículo 3. Niduheñu, mabusenruntiwa lun herederun ibidiñounga hun kaba lan asusereda houn hilaaña, luéi hahirudagun kei ha memenigidunbaña luagu anihein lan aban ibagari lárigiñe óunweni. Ítara kei afiñe wamá luagu hilá lan Hesusu, ani sará ligía lídangiñe óunweni, ítara liña giñe afiñe wamá luagu lásaaragüdübaña lan Bungiu ha óunwegubaña afiñeñu luagu Hesusu. Ligía wariñagubei hun keisi larufudahan Wabureme Hesusu, luagu wagía lanme le wínwangilibei danme liabin, mámaba wagía ñüdün habaragiñe ha hilaguaañabaña. Danme le ararireina lan Wabureme Hesusu siélugiñe, ábame lagúarun houn hilaaña lun hásaarun. Laganbuba lumalali hábuti ánheligu luma lumalali lifidu Bungiu. Gürigiameti ha óunwegubaña afiñeñu luagu Kristu, hagíaba ásaara furumiñe. Lárigiñeme, ábame wásaarun wagía afiñetiña ha wínwangiñebaña, ábame wanügǘniwa úara hama lidoun huwariñu lun wadunragun luma Wabureme Hesusu garabalirugu. Ábameti werederun luma Wabureme Hesusu lun sun dan. Ligíati rúhuma lubéi gurasu hungua lau dimurei burí le. Furumiñetu Tesalonicenses capítulo 5, versículo 1. Ánheinti luagu kaba lan dan lasusereda burí katei le, niduheñu, mabusenrunwati nabürühan hun. Subudi humaali buidu buidu luagu lachülürüba lan weyu ligía danme magurabúniwa lan keisi liábiña aban íweruhati áriebu. Danme añaha lan gürigia ariñaga lídanñein dan sun katei ani úati mégeiti, ligíame liabin güringuaü hawagun sódini kei liabin agariduni tun würi dageinatu. Siñabeiti hesefurun. Ánheinti huguya, niduheñu ha afiñebaña luagu Hesukrístu, mama lídanñadün luburiga luagu katei lánina Bungiu lun lárügüdünun luéyuri liabin Kristu kei lárügüdün aban híweruti. Lídanñadün larugounga sun huguya. Mama wagía lánina áriebu luma luburiga. Ligía moun lubéi lun maranserun wamá kei ha mafiñebaña luagu Hesukrístu. Lunti dereñu wamá lubá lagiribudun, lidan wagíame lubuidun wachügü. Ha arumugubaña, áriebu harumuga. Ha abacharuadubaña, áriebu habacharuada. Anhein wagía le lánina wéyuagu, lunti lidan wamá lubuidun wachügü. Lunti wadauragun woungua lau afiñeni luma lau ínsiñeni, kei ladauragun súdara lau laniguagu lun lóunigiruni. Lunti giñe hemenigi wamá luagu wasalbarun le ítarabei kei bunidi le aubei ladaurei súdara lábulugu lun lóunigiruni. Mama lun labeichuniwa Bungiu lanúadahawa, lun wibihin asalbaruni lídangiñe Wabureme Hesukrístu lanúadahawa. Hilati Hesukrístu wawagu lun wabagaridun úara luma, wínwanñu wagía yebe, hilañu yebe, wéyume le liabin. Ligía runmeme humá lubéi gurasu luma éreihúniwagua ítara kei hadügüni guentó. Bersíkulu 12. Niduheñu, ayumureguatiwa hun lun inebe hamá ha ñadagimeinbaña haganagua hun, ha abugurubalün, adimureha hagía hun lidan liri Kristu. Lunti hínsiñe hamá hun saragu luagu wadagimanu le hadügübei, abagarida humá lidan dan hama híbirigu. Ariñagatiwa giñe hun, niduheñu, lun hererun houn ha máhatiña hawadigimaridun, lun híchugun gurasu houn ha maguransunbaña, lun híderaguniña ha débilibaña lidan hafiñen, lun giñe gaguransun humá habá súngubei. Úa lan ni aban afayeiruti wuribani luagu wuribani. Hóucharügü humá hadügün buiti haganagua luma houn sun gürigia. Gunda humá súnwandan. Ayumuragua humá lun Bungiu sun dan. Teingi huméi luagu sun le asuseredubei buiti wuribati, anihán le labuserubei Bungiu húmagiñe keisi afiñetiña luagu Hesukrístu. Meredera huméi luwadigimari Sífiri Sandu tidan hanigi. Mamahara humá lun dimurei le lariñagubei Bungiu hayumulugu giñe hiduheñu luéigiñe Hesukrístu. Hóucha huméi sun arufudahani, ariha huméime anhein lúmagiñe lubéi Bungiu, ábame herederun lau le inarünibei. Dise humá luéi sun luwuyeri wuribani. Bungiu guánarügü le íchugubei darangilaü, deregeguagüda lan hungua lun le gumuti, areida lóunme huani, hanigi, luma húgubu dayarugu, harumañu, lubá liabin Wabureme Hesukrístu. Úaraguati Bungiu le agúarubei hun lun lánigu humá, lagumuchubei ladügüni sun katei buiti le hidan. Niduheñu, ayumuragua humá lun Bungiu wawagu. Chúgua humá hungua lidan liri Wabureme, arufuda humámugei luagu lídañadiwa lan aban wámagua. Ariñagatina hun lau lugumadin Wabureme lun haliihanu gárada to houn sun waduheñu luéigiñe Hesukrístu. Binilaün Wabureme Hesukrístu. Ítara la.